Ua li mas koj tsis xyaum no ntau uas lub ntsej lawm tag mus yuav xyaw no tias yuav pum lus faib cuag tag no tau kiag txij los. No ces tshuav zoo zoo puag tag ntim zoo kawg naj tis no twb tsis tuaj tawm. Xeeb tsis paub. Nyob huab tswv, nyob hav txooj cov tswv, cov xyoob cov tswv, ib tug luaj. Noob qoos ntsees xwb faus li tag. Ntsw ntsw xwb yam. Xam qhov tsa lub ko mas cov ceeb npeeb tuaj pw. Hauj lwm os, hauj lwm mas hais. Koj tsis plaub kuv. Lawv qhia tsoom xwb lawm hauv mas hov. Tus txij hais rau peb sawv daws es peb mam li peb koom sab. Vaj no peb yuav coj Loos Txoov no lub cev mus khaws ca. Thov Tswv Yexus koj ua peb tus vaj ntxwv uas tiv thaiv peb sawv daws cov kwv tij, sawv daws cov uas ntseeg koj hab cov tsis ntseeg koj, los thov Tswv Ntuj tus kws muaj hwj chim kom tiv thaiv peb ib tsoom sawv daws kom peb ntsib kev noj qab nyob zoo hauv Yexus Khetos koj lub npe. Es thaum kws peb coj Yawm Txoov lub cev no mus khaws ca los Vaj Tswv koj paab peb cov kws tseem ua neej nyob no kom peb tau txais Tswv Ntuj koj tej koob hmoov, es kom tej kev puas tsuaj, tej vij sub vij sw los yuav kov tsis yeej peb sawv daws, es rau qhov peb ua neej nyob es tus Tswv koj tswj peb rau koj lub hwj chim. Thov muab peb lub sij hawm ntawm no tso rau Tswv Yexus kws yog peb tus cawm seej, koj paab peb, koj tiv thaiv peb txoj hau kev, es peb ua koj tsaug tuav Tswv Yexus lub npe. Amees. Tuav lov daim nav, ob tug pab nqa ob tog ntoo no. Ntshai lub ab. Ua loj los. Tag kuj tau tsis txaus. Koj tsis thim lub 20 leej a. Tsis qhov tau tub sab. Sim tsis sim tiav tau los. Los mus txog keb txug ntawm cov, tas. Koj muaj kwv kam muaj pauj thiab, koj tsis muaj pam laug muaj yog nej ntiab xwb mas. Los peb thauj tsib tag los kuv. Tsib tag los. Tsib tag. Leej. Thauj yuav thauj mas mam li kwv. Ub, koj twb tsis tuaj nrag kev. Tab yus tsis lawv yus ua neej tab yus. Muaj tsawg tus moog thiab pauj tag tsis. Mus tom no thim tuaj, nej thim nej so xub ntag tim xab pub. Nej no kuaib rau, kuaib rau. Yog txiv lwm tsis lawm dhau qhov tias, cov cauj lawm khaws ib qho yuav na. Lauj cawv, kuv ka mas lauj kuv ka. Pam Xyooj ko lawm. Peb kwv peb tuaj txom txom ib tug nce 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 tug qaab lauj tais tuaj. Ib tsab mus me rab nram mas, ib mus me rab nram mas, ib hais me mus rab nram. Ib hais mus rab nram. Los los mas. Ib txab. Tso tsis hauv los. Txhais tsis txhais tshaj. Paub ntxhais no. 500 ntxhais no, Piav tsis tsum khawb, khawb ntaim nuav, khawb sab ntaim lug lawm. Tod tib ntxog tsis khawb tiav na. Khawb nuav. Saum no rau quav hlau, ab quav hlau tawg, zoo ib tug cuab tug plas nyaj. Koj saib tom qab hab hos. Nws saib tom, nws saib tom, nws saib tom qab. Daj cov los kiag zoo ntau dua. Yuav txhom ib me tsis nkaug cas yuav txhom yuav zoo zoo laim os, heev lawm yuav tsis zoo laim sub. Mas mas tsis Tuav tso paaj, paaj tuav tso paaj os. Lawv lwm yog tso ib pliag cas tsheb npua. Tsis tshua. Tau thiab pam lawv nkaus txeem li los. Fab na hlau, ab yas ua sau pooj lug. Qab nyaj ntsoov qab tuaj yam txob. Hab koj fiv nws koj muaj tsib tsom no tab koj tsis tu tsib puas. Yog zoo nkauj no mas tsis nyob ntse hab.